Hello everyone, good morning. Ecche mui ama adamot berang olli. Baslangottun sime suri ecche mui ama adamot. Ekkere uttun ecche guri dokke. Etole mo somajje Bappu Chakma tanangan. Te ole live-ot summi, live-ot suminei hoda horte. Tumi se paror guys, ama sime suri adaman henekke oye. Bohut puroni adam de hintu. Gari pottani nole indi elode ekkuno indi baneyon aro. Te ekkuno ibe ei wall-o baney bana aro indi gari ade. Tumi se paror guys. Aja gorong bekkun gom ago, amiyo gom agong. Tomare good morning bekkunore. Ecche hone helo batte pai hijeni, ecche ami ole bana batte bonge. Sidol ton doi, amar Changma gune bile sidol bile, soppane hene sidol ton. Tumi se paror, guys. Pottan. यार तेरी कहानी है। Te mui indi berang olli. Guys, tumi se paror guys. Bohut ene dol. Ene bek happon. Ek bojor te sime suri dega dilung idi.